Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrtawv arjeq yaer byanguq nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof aqyawf deuv aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Laer aer-eu dawqcar pyeuf-eu mae arlawq. Miqyaer lafkhoer nuijan-or, aqyawf yawqjeq nar yar-eu mae, aqdui nuima noeqtmq luf. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Shawqpaq laqkhaq caer-awq. Ok. De khoerjeq dawqcawq puq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov heugar jawr-eu deuq-anr maqaer, gar irkanr paw jawr-eu deuq-anr maqaer, lafov paw jawr-eu cawq Deuq-anr khawf dawqcawq puq ma de, ngar lar paw dzer cawq ghawqmya ghaq jawrle. 20 ghaq dzaeqni tiq ghaq tiqpov pov-aer ngaeqcawq lef lef-aer ghaq bifnaeq laf-euq mirnae, mrshawq khawf narhaq ma laer heumyav ghaq aernaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma de. Teumirnae iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae-euq ghaq yurgeuf lar kar-eu, ghaq yur, ngaq nae ghaq yur za-euq jeq ghaq bif mawf nya. Teumirnae nawr jir ghaq bi yur za mawf nya. Nawr ghaq yur za nar, aqcawq-anr ghaq bif-ir nya taef-a. De teumirnae haeq heu jan-aq, aqduimaf tiqkawv lof-aer Yorsaev aqyawf-euq aqnyir Beqyaqmiq-anr dzoer-euq garkawv arlawq. Yorsaev พบเบนยามินน้องชายของเขา Ardanqbae sanqbof deuvma 43-anr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maeqlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De khoerjeq Miqyaer-euq nymr aernar, Miqyaer-euq dawqpae jawr ngae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae, Miqyaer naeq-aer khar cawq ngae, khar cawq gar khoer-aq, Miqyaer-euq nymr pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae heukaq-anr uqduq tanqnymr myaqmyaq ni-aq, maqya pan tiqkawv lof-aer maqya uiqler law hawrkhawf, iqnan-aq, muiq-eu landaw jawrnan pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq, Miqyaer-anr jaceuq, Miqyaer-anr cawqcawq nar, Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawrluf-eu mae de. Khoertaf nar, Miqyaer-euq povka jawrnan dzeur-eu tiq nyiq smr oeq ngaq kof khoer-aq, Miqyaer guiqlanq bikeuv-awr nae bibaw biza le taef-a. Teumirnae, iqnan aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq kar-eu, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-awr nae nyiqshawq dov-ir ngae tiqjawr aqdui-euq daefzir bawle zale ni gharduq, aqjeq ghae-eu jawrle laer aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 10 aer-eu, Ngaq-euq nuima dawqtawvluf nawq-anr pov ma. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr nae garbanq taqbi banq-ir naeqlaf. ข้าพระองค์แสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจของข้าพระองค์ ขออย่าให้ข้าพระองค์หลงไปจากพระบัญญัติของพระองค์ Jaceuq-eu deuvma 119 deuvzaq 59 aer-eu, Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Nar uqshoe aqbur sarkir kamq lar-eu arlawq dzeurlaf ngae Miqyaer-anr jaceuq ngae, aqlaf maqbaf dir peuq nya jeq aerlaw hawrkhawf ni, aqjeq-aq Miqyaer-euq dawq aer-eu-aq, Miqyaer-euq gharduq shafdawr nar, Yeqsur gharduq shafdawr nar, Yeqsur khawf nawq-eu baqdanae shafdawr le laer aertaq nga. Teumirnae, nawr Yeqsur nawq-eu baqdanae maqbi shafdawr mawf nar, nawr Yeqsur-euq baqdanae maqya shafdawr nga. Teumirnae aqgar jawr aqjeq mr law hawrkhawf ni, Miqyaer-euq dawq-anr gaqtsaq lar-awr nae yawdaef daef kar-eu laer aermawf nya. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof lafkhoer-aq baoq aryaq anr mae. มีสิทธิอำนาจ arlawq. De, baoq aryaq dawqpae taq-eu oeq jeq jav nga. Maqjan-eu tsawrhaq myaqmyaq ni puq haw mawr haw-euq jeq-anr, dzawr sawr-eu jeq-anr, zanrtaq khoftaq-anr dawqpae taq-eu mae. Heudeuq maqmuiq laer maqngeur-a de. Aerkhawf heudeuq maqbyan jir-a. Tiqgar tirgar maqdur-a, tiqpov tiqpov maqdur-a. Aerlaw hawrkhawf, yaerbof yaerdawq-aq byan-eu baoq aryaq pyeuf mae. Heugar nawr laqkhaq caer caer ghaq anr anr-aer jawrsar dovdov-aer nuima sarsar daefmawf nar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae yataq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq daefzir lafkhoer narhaq-eu dawq-anr aerkhof nya lar-eu mae. Aqdui aqgeu gar nae oe-eu le. Aqjeq gharduq daef-eu le. Yawmuiq yawdoer jeq aqjeq nae aertsaev-eu ngaeqtsaev-eu dar-eu dartsaev-eu laer aernar, puq haw mawr haw dzawr sawr zanrtaq khoftaq khoer maqmuiq laer maqngeur law hawrkhawf maqbyan. Miqyaer-euq dawq-aq byan-eu baoq pyeuf mae, aryaq pyeuf mae arlawq. Teumirnae nar, shaqzanq keuvle ngae lawr, shaqzanq keuvle ngae, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae zifnya mae. Yorsaev de, aqyawf-euq daefzir-aq Miqyaer-anr nae oe-eu mae. Miqyaer-euq gharduq daef ma, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef ma. Yawmuiq yawder mawrle ngae tiqjawr, Miqyaer maqmuiq-a laer aer-eu jeq-aq maqmuiq-a laer sawr-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq, aqjeq-a, aqyawf shaqzanq yadaq khawf Miqyaer-anr ghoe nar yabuq-ir mae laer jan-euq lof-aer yabuq-ir taef-aer maqngeur. Arlawq, sanqpaq-anr nae teqle-eu ghaq ya keuvler-aq siq. Arlawq, aqyawf-euq daefzir arsaq yawmuiq-aer saqnya-awr nae iqnan keuvni aqduimaf aqyawf-euq garkawv dzawluf ma lawr. Arlawq, aqyawf-euq daefzir teu-aq hawgeuf par ghae gar nae-aq, dzawgeuf par ghae gar nae-aq, aqyawf-euq daefzir teu-aq Sanqpaq Yeqsur lof-aer zawr durler-a de. Teumirnae Miqyaer-euq dawq aqdui-anr aertaq, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer taq-awq laer aernar, Yeqsur Kali lof-aer durlar duidui-awq, durlar taertaeq-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, Yorsaev-euq daefzir-aq deuvma 37-anr nae deuvma 50-anr keuvni, arlawq, hae iqnan aqduimaf deuvma 43-anr dzaw-ir ma. Arlawq, aerkhawf deuvma 43-anr maqir minav-aer, deuvma 42 lafkhoer Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq-anr dzoer-euq garkawv-anr tafler-awr nae, arlawq, Yorsaev พวกพี่ชายในอียิปต์ garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu jeq ardanqbae jeq aqjeq-a laer, Miqyaer nae noeqtsaev taq-awr bimawr le-euq jeq aqdir yapyeuf lar-eu mae. พระประสงค์และนิมิตที่มาจากพระเจ้านั้นจะต้องสำเร็จ Nyiq jeq tiqjeq, gaq-eu-aq, aqjox-aer ghae-eu gar khawf yagaq-awr, nuijan-aq, tsermr-awr nae yajan-eu mae. ความรักนั้นต้องไม่มีเงื่อนไข แต่ความน่าเชื่อถือนั้นต้องพิสูจน์ก่อน Smr jeq tiqjeq, aqdir daefpov daefpar-euq daefzir-aq, aqcawq-anr gaqnya-awr Miqyaer-anr guv-eu garnae siqlar-eu mae. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเห็นได้จากการรักผู้อื่นและยำเกรงพระเจ้า Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, yawqha-euq yawbanq yawlaeq daeqkaq zaftaq-eu tsawrhaq-aq, yawdaef daef-eu maqbaw maqza le-a. คนที่ซ่อนความผิดบาปของตนไว้นั้น ชีวิตไม่เจริญก้าวหน้า Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, daefzir-anr nyaefsuf lar-eu jeq keuvle ngae, lafkhoer shardawv taq-eu yawmuiq yawdoer lafnyir dovle-eu mae. เมื่อชีวิตเผชิญความกดดัน สิ่งที่ดีหรือร้ายที่อยู่ภายในจะออกมา Teumirnae yawmuiq jeq shardawv taq-awq. Yawmuiq jeq dovle nyani. Yorsaev-aq, aqyawf-euq lafkhoer yawmuiq jeq shardawv taq nga laer mawrlar. Aqjeq mirnae aqjox siqlar la aernar, aqyawf daefzir nae yawmuiq jeq yoerdov lef gar yamawr-a. Aerkhawf aqyawf ardov deuq mae. Aqyawf ardov deuq-euq lafkhoer nae-aq, yawdoer jeq yoerdov lef-eu laer pyawq gar dur-a le. Teumirnae Yorsaev aqyawf ardov deuq-anr khof-anr urler nga heu maef-awr shuf-eu, arlawq, maef-awr shuf-eu nyiq khof tiq khof-anr urler ngae, aqyawf ardov bawqbawq yawbae tiqdov oe-awr nae, heupov nyiq dov tiqdov oe gar, Beqyaqmiq sheuq-eu oe gar yamawr-euq garkawv mae, arlawq. Garkawv heu-aq dawqmawq dawq oe garkawv maqngeur-a de. Aqdir aqmar pyeuflar-euq garkawv-aq, aqmyan pyeuflar-a laer khawf aernya-awr, aqgar pyeuflar-a laer khawf aernya, arlawq. Irjirtuv mirkhanq khawf iqnan keuvni javluf-a siq. Hae, Yorsaev aqyawf aqkar nar, aqyawf-euq paeqzaq 70 ghaq aerghaq sheuq-awr nae jawrler-awr nae, oeq yarkhof khoergar jawr nar, Morseq dovlar-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuq-awr nae dovler-awr nae, Kaqnaq mirtsaq-anr ghofjawr ler-euq garkawv heu-aq, aqdir aqmar pyeuflar-euq garkawv-aq, nar garkawv heudeuq dawqtawvluf, Lormav sanqbof deuvma 15 deuvzaq 4 aer-eu, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-eu dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Aqmeq. De, gardanr maqtsoeq-eu tiqdawq maqanr-a. Yawqdawq navluf dawqtsuif jav-awr, aqdui dzawgeuf, aqdui-anr gardanr bitsoeq ni Miqyaer nae bi noeqdov-awr nae, Miqyaer nae bi boftaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aqdui siqnya kar-eu, arlawq. Mirnae, iqnan aqjeq garkawv dzaw le laer tiqkawv lof-aer kar-eu tiq nyiq smr, Yorsaev aqyawf-euq aqnyir Beqyaqmiq-anr dzoer-euq, โยเซฟพบเบนยามินน้องชายของเขา Heu-aq, Ardanqbae sanqbof deuvma 43-anr nae, hae, dzawgeuf yawbae jeq-anr ur-ir ma. Dzawgeuf-eu yawbae jeq haeq laer dzawgeuf ma. Noeqtsaev paq-aer ghae-eu jeq, noeqtsaev paq-aer ghae-eu aryamq-anr yanoeq tsaev peuq-eu mae. ต้องกล้าตัดสินใจในสิ่งที่ต้องตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสม หรือในเวลาที่ควรตัดสินใจ De, aqdui daefzir lafkhoer noeqtsaev-eu jeq heu, nan-anr nae ya noeqtsaev-a. Tiqnan ghawqmya pov, aqjeq tsergeuf le laer, de, tur yamq tur, dzaq yamq dzaq, muiq yamq muiq, mr yamq mr, haeq heu aqdui noeqtsaev-awr nae, arlawq, haeq khoerjeq Yorsaev-euq maernmr bawqbawq Kaqnaq mirtsaq-anr jawrluf nga siq. Maef-eu shuf-eu mirnae, yawbae tiqdov zeur-awr nae ghofler mae. 10 ghaq oe-euq gar ghoeq ghaq ya ghofler taef-a. Haer, tiq ghaq gar ir-aq, tiq ghaq smrmoq kuv-anr bi nyaef-anr zaf-a. Yorsaev nae aernaeq-a, Beqyaqmiq aqnyir, nawmaf-euq aqnyir maqsheuq lef nar taq oe. Nar, nymr, hae, Beqyaqmiq maqoe nar smrmuiq maqya ghofdov ler. Nar teumirnae, Yorsaev-euq maernmr bawqbawq aqyawf da-anr aernaeq mae, Aqda-or, smrmuiq khoerbar jawryaf ler, hae, caer khawf dzaqjir keuvlar nga. Nar aqyawf da, ir-awq lawr, ir-awq lawr. Nar aqyawfmaf aernaeq-eu, Haer, aqnyir Beqyaqmiq sheuq-eu ya ir-a ler. Maqbi ir, Beqyaqmiq-aq. Aqnyir ghaq maqbi ir. Haesher, Beqyaqmiq ardov Yorsaev khawf, nawmaf-anr tsovle gar bi nyaef saef-eu, gar byov ir maqsiq, maqbi ir Beqyaqmiq-aq. Nar, Lurbeq ghaq ardov dov tsaq ghaq aer maeq lawr. Khoerjeq deuvma 42 arsaq saq-aer gar, Aqda-or, ngar ardov ghaq pyeuf-eu ghaq hae, ngar sheuq ir ma, ngar sheuq ir nae, ngar Beqyaqmiq sheuq-anr maqghov lar nya nar, hae ngaq-euq zaqyo nyiq ghaq jawr ma, aqyawfnyaf-anr saef nya taef-a laer aernaeq nga. Lurbeq-euq zaqyo khoer nyiq ghaq Yaqkov nae aertaf mae laq? Aqyawf oe paq nga khoer. Teumirnae, Lurbeq aer gar maqnarhaq, aqyawf yaerbof lafkhoer maqaer taq-a de. Aerkhawf aqyawf nuima lafkhoer aer-eu dur, Lurbeq-aq laer, nawr banq-anr coe-eu nawq maqnyir-anr, hae, nar khoer taef-aer maqngeur. Yawbae Yorsaev bi oe-eu gar khawf aqjeq ghae maqhaw pir naeq le, aqjeq ghae maqhaw, aqjeq mirnae bi byov ir le laer, nawmaf jeq mae, nawmaf teu maqhaw pir mirnae nawmaf tiqjeqpaq janrlaeq taq-eu jeq jav mae laer nuima lafkhoer-aq noeq dur. Teumirnae, Lurbeq aer gar maqnarhaq. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, Yurdav yawkhav khav aer-awr nae aqyawf kamq ma laer aer mirnae-euq bi ir mae. Aerkhawf, Dawqdaq deuvma 30 deuvzaq 19 laer taq, Iqnan ngar mq hawr-eu mir-anr kur-awr, nawq-euq garkawv sarkir bigeuf ma. Ngar nawmaf-euq maeqshi daef-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq, guiqlanq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq yurtaq-awr bi tsergeuf ma. Hae ngar narhaq nya, daef-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq aer ngae aqgeu jeq tsergeuf le nawr. Yawduq maqbaw paq nya, daef-eu jeq tsergeuf paq maqsiq, shir-eu jeq tsergeuf paq maqsiq laer. Daef-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq aer ngae aqgeu jeq tsergeuf-i. Arcuiv yawduq bawlar myavnymr peuq-a lawr. Guiqlanq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq aer ngae aqgeu jeq tsergeuf le. Aqmeq. Teumirnae, tsergeuf-eu aryamq jav. Iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-eu tsawrhaq deuq Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq de. Aryamq jir-eu baw-a. Sanqpaq Yeqsur maqhageuf nar, yaerbof lafkhoer aertaq-eu, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv ir-a, shiqbuir lanma maqya ir-a. Mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Mqtav mirkhanq ya jawrle-eu mae laer aermawf mae. Teumirnae maqjan-eu tsawrhaq deuq lawr nae, maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq laer ya aer nga. Ya cawv ir-eu mae. Shiqbuir lanma ya ir-eu mae. Mqtav mirkhanq-anr maqya jawrler-a. Mqmaq maqbyav yarzir maqya daef-a. Teumirnae, iqnan aryamq jav ngae noeqtsaev-awq de. Panmaeq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 20 aer-eu, Narhaq sher. Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq tersar gaq-awr larghov pannaeq laf nar, ngar aqyawf jawr-eu gar urler-awr, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqduimaf naeq-aer cawqcawq mawf mae de. Iqnan nae noeqtsaev-awr nae nyishawq laer taq aer, aqdui daefnan siq-a, shirnan maqsiq-eu mirnae iqnan nae noeqtsaev-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Yawmuiq jeq geufma laer noeqtsaev-awq. Guiqlanq geufma laer noeqtsaev-awq. Daef-eu jeq geufma laer noeqtsaev-awq. Hae tiqjeqpaq noeqtsaev ngae, maqtsaq-eu aryamq maqtsaq-eu jeq noeqtsaev-awr tsergeuf nar yawcawv mae. Maqtsaq-eu aryamq yawjeq majeq, sanqbof dzawzaq, Kalizaq tiq ghaq, sanqbof dzawzaq tiq ghaq, cawq yur-eu teu, Sanqbof dzaw ngae-aq, cawq yur-eu aryamq maqtsaq-a siq. Hawr nae aryamq maqtsaq-eu taef-aer maqngeur, Kalizaq maqngeur-eu tsawrhaq-anr yur nar haeq teu mae. Yawqcawv maqtsaq-eu aryamq maqtsaq-eu jeq tsergeuf nar yawqcawv. Tsaq-eu jeq maqtsaq-eu aryamq-anr tsergeuf nar yawlaeq-a. Tsaq-eu jeq maqtsaq-eu aryamq-anr, nymq-mr beu sanqbof dzaw, sanqbof dzaw-eu aryamq nga lawr. Sanqbof dzaw-eu aryamq khawfni, haeq ngar Kalizaq maqngeur-eu, maqngeur gar, maqngeur gar aernar, ngar Kalizaq-anr danqdzaq-ir ma, ngar Kalizaq-anr yur ma, sanqbof dzaw zaq khawfni sanqbof, aer ma Kalizaq-anr danqdzaq-ir nar maqgar taef-a laer noeq le laq? Maqngeur-a. Tsaq-eu jeq Kalizaq pyeuf-eu khawf maqtsaq-eu aryamq nar yawlaeq mae. Smr jeq tiqjeq, tsaq-eu aryamq maqtsaq-eu jeq khawf yawshaq mae. Tsaq-eu aryamq dzawjir-euq khawf, dzawjir-euq khawf maqtsaq-eu jeq nar, Kalizaq maqngeur deuq naeq-aer sheuqdanq dzaq nar, haeq khoer yawshaq mae de. Yawdoer-aq maqhageuf nya. Teumirnae arsaq saq-eu jeq heu tsergeuf-awq. Tsaq-eu aryamq, tsaq-eu jeq tsergeuf nar, haeq teu-aq yawmuiq mae. De, cawq-eu yurbaw-eu teu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf tsaq-eu aryamq laer jav. Sanqbof dzawjir aryamq tsaqlar ngae danlar ngae, hawr-eu Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq-anr cawq yurbaw nar yawmuiq mae. Teumirnae haeq gar nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu jeq tiqkawv, ardanqbae-eu jeq tiqkawv lof-aer aerkar-eu tiq nyiq smr, noeqtsaev paq-aer ghae-eu jeq, noeqtsaev paq-aer ghae-eu aryamq-anr yanoeq tsaev peuq-eu mae. ต้องกล้าตัดสินใจในสิ่งที่ต้องตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสม Teumirnae Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr Sanqpaq Yeqsur jan-eu-aq, muiq-eu jeq pyeuf-eu taef-aer maqngeur, muiq-eu aryamq mae de. Nymq-mr mae, muiq-eu aryamq. Haeq nymq-mr nae dzeur-ir nar, muiq-eu aryamq laer maqaer nya. Safcaev nar maqtser geuf nya-eu mirnae. Haeq ardanqbae sanqbof deuvma 43 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, mirtsaq khoertav yawkhav-aer maef-awr shuf-eu jeq keuvle taq-euq mae. Yaqkov-euq zaqdeuq nae Irjirtuv-anr nae tawqlaf-eu caer khoerdeuq dzaq jir ngae, aqyawfmaf-euq aqda aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ghof-ir-awr, aqdui-euq gharduq dzaqdzaq dawrdawr uicuiv par zeur laf-ir-awq. Khoerngae, Yurdav aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq ngamaf-anr, Nawmaf-euq aqnyir nyirsaq ghaq maqsheuq lef nar, ngaq-euq myavpyawq maqbi mawr laer dawq yawkhav-aer bifnaeq laf-euq mae. Nawr, ngaq ha maernmr-anr aqnyir nyirsaq ghaq ngamaf naeq-aer bi ir nar, ngamaf irka-awr, nawq-euq gharduq dzaqdzaq dawrdawr zeur laf-ir ma. Aerkhawf, nawr maqbi ir le laer ngeur nar, ngamaf maqir ka. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq khoerghaq ngamaf-anr, Nawmaf-euq aqnyir ghaq nawmaf naeq-aer maqsheuq lef nar, ngaq-euq myavpyawq maqbi mawr laer aer-eu mae. Khoerngae, Irsaqleqlav aer-eu, Aqjeq mirnae ngaq-anr yawdoer jeq janrnaeq-eu lafkhoer, nawmaf-euq maernmr yawqghaq yawq parjawr-eu le siq laer, yawqghaq tsawrhaq khoerghaq-anr aernaeq yaf-euq le. Dzaqjir ngaq, maef-awr shuf-eu khoer dzaqjir keuvlar. Iqnan mirtsaq tsawrhaqzaq-euq shiqshaq jir paw dzaq-eu-aq javluf-eu ngeur dur. Aerkhawf, guiqlanq saflar paw dzaq-eu, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maefluf-a, shufluf-a. Teumirnae tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqpov mawr nar, guiqlanq saflar paw shirler luf-a. Arlawq, teumirnae Yaqkov-aq zeur-ir-awq laer aer nga. Nar Yurdav ghaq aernaeq nga, Aqda-or, ngamaf aqnyir Beqyaqmiq maqsheuq-iq nar maqir. Aqjeq mirnae aernar, khoer ba jawr-eu sanqpaq khoerghaq, khoerghaq laer taf maqaer nya arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Yorsaev laer maqaer dov-eu siq mirnae. Teumirnae, aqnyir ghaq maqir nar ngamaf maqir, aqnyir ghaq sheuq-eu nae Ir nar, ir ma. Nar, Yaqkov aernaeq nga laer, aqjeq ghae par aernaeq le hawr aqnyir ghaq jawrle laer. Dov ir-euq khoer ghoflar-euq, heu ngae keuvni-aq nyiq dov ir-awr ghoflar dan caeq mae laer, Yaqkov aqyawf paeqzaq taef-aer maqngeur-eu maqsiq, ngar sharnoeq-aq, khoerba Erjirtuv mirkhanq-anr jawr smrmoq kuv-anr urluf garkhawf noeqmawr-eu dur arlawq. Ardanqbae sanqbof 42 deuvzaq 37 lafkhoer aqjeq aer nga. Ngar Beqyaqmiq-anr nawr jawrgar maqsheuq khof keuv laf nar, nawr ngaq-euq zaqyo nyiq ghaq saef nya tae. Deuvma 42-anr de, Lurbeq nae aer-eu dawq-aq, Lurbeq nae, Aqda-or, ngar Beqyaqmiq sheuq-eu ir ma. Ngar sheuq-awr nae maqghoflar nya nar, ngaq-euq zaqyo nyiq ghaq-anr saef nya taef aqda-or laer. Aerkhawf, Yurdav Lurbeq nae aer gar maqjan coer-aq, Lurbeq-aq huqbaw zaqyo mae de. Teumirnae haeq heu nga, nawr arkhof khawf dzaeq le, dzawrgor dzaeq le, mrnya dzaeq le laer-aq, jan coer paq-aer maqghae nar, maqjan-a. Lurkaf deuvma 9 deuvzaq 23-anr guima tiq nyiq smr. Khoernar, Yeqsur tsawrhaq dawqtawvluf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan cantae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awr, yawqnan navluf yawqha-euq lafyaq yawqha baf-awr nae ngaq-euq maeqnan ya cantae-eu mae. Teumirnae, Yurdav aqyawf da-anr aernaeq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 43 deuvzaq 9-anr, ngar aqnyir ghaq-eu gharduq ngaq-euq mawrdo nae kamq ma. Teumirnae, hae, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nawr noeqtsaev-eu teu nawq-eu daefzir lawrpeuq ma laq, nawq-eu daefzir kamq peuq ma laq. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu yawtsaq jeq mr-eu, yawmuiq jeq mr-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu heu ya noeqtsaev peuq-a. Arpoeq yabif peuq-a arlawq. Haeqgar teumirnae, Yorsaev Beqyaqmiq-anr dzoer-euq garkawv-anr nae dzawgeuf ardanqbae jeq tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Noeqtsaev paq-aer ghae-eu jeq, noeqtsaev paq-aer ghae-eu aryamq-anr ya noeqtsaev peuq-eu mae. ต้องกล้าตัดสินใจในสิ่งที่ต้องตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสม Mirnae, Yurdav noeqtsaev peuq-eu taef-aer maqngeur-eu, arsaq saqlar ngae-aq, Yaqkov khawf noeqtsaev peuq lar mae. Teumirnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aer ir ma arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaq-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer, za mawf-eu jeq zanya ni arpoeq yabif peuq-eu mae. ต้องกล้าจ่ายราคาในความเชื่อ เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนต้องการ Arlawq, teumirnae, Beqyaqmiq khawf laejae mae. Khoerjeq, Lurbeq khawf laejae mae arlawq. Aqyawf zaqyo-anr bisaef ma laer aer-eu khoer. Aerkhawf, Yurdav nae aer-eu gar aqyawf aqda jancoer dzaeq nga. Yurdav aqdir nar uqshoe aer-eu lof-aer huqbaw zaqyo maqngeur-a. Aqyawf smr ghaq tiq ghaq nga siq. Ardanqbae ghaq Lurbeq nar nyiq ghaq tiq ghaq Smrmoq. Arlawq, Smrmoq khoerba Irjirtuv jawryaf narhaq heugar aqyawf ardov ghaq geuflar nga. Aqyawfmaf-euq maernmr-anr nae ardov dovlar, smr ghaq tiq ghaq nga laer ardov ghaq geuflar-awr nae mrdeuv-awr nae, ngar kamq ma da-awr, ngar sheuq ir-awr nae ngar sheuq-eu lar ma. Ngar maqsheuq khof laf nya nar ngaq-euq daefzir nae laeqbymr tawv ma laer. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7 aer-eu, Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Yaerbof heudeuq-aq zawr muiq-eu yaerbof mae de. Nawr khanqlanr lar ngae, noeqshaq lar ngae, nawr noeqkeuv-awq. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7 tiqkawv lof-aer gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. พระเจ้าสนใจ พระเจ้าแคร์ heudawq sharnoeq luf-eu aer-eu heudawq-aq care laer aermawf-a de. Ghawqshaq gaq mae, ghawqshaq gaq mae, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer sharnoeq luf mae laer aermawf nga. Tiqbyan ni ya aer nar, teumirnae ghawqshaq gaq-eu lafkhoer haw-awr nae sharnoeq luf mae laer. Teumirnae aqyawf-anr jan-eu lafkhoer noeqtsaev puq-awq. Arpoeq yabif peuq-a arlawq. Maqtaeq deuvma 14 deuvzaq 28 aer-eu, khoerngae Beqtuvluv aer-eu, Sanqpaq-or, nawr jeq mar-iq ngaq-anr ircuf-eu khoertav nae nawr jawr-eu gar oe-awq laer dawq bifnaeq laf-awq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq 5000 ghaq tiq myaer ghaq dzaeqni, ngaqshaq nyiq mawr kaqmur ngaq siq nae taef-aer bidzaq daef-euq nar, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr lan-anr lawqtsuif-awr nae bi irtsaev nar, aqyawf guiqlanq sharler-awr nae, nar aqyawfmaf lawqtsuif-awr nae irtsaev luf ngae, Sanqpaq Yeqsur ircuf khoertav cancan oe-aq, aqyawfmaf zaqlanr deuq lawr naef nga laer guv-ir-euq mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Maqngeur, ngar le, ngar le. Nar khoerngae Beqtuvluv aer mae, Yeqsur-or, nawr ngeur ma-iq ngaq-anr nawr jawrgar oe-awq laer aernaeq laf-awq. Haeq ngar canlef ma laer aer-awr nae Beqtuvluv-anr Sanqpaq Yeqsur oe-awq laer kur-eu nar, Beqtuvluv aqyawf aqkuir lawq-anr nae cawqdov-awr nae ircuf khoertav cancan ir mae arlawq. Cancan ir-awr nae, aerkhawf ni aqyawf gaqdzer paw haw ghae nga, irluvluv ma dzaeq ghae laf-eu mirnae, irluvluv ma khoer mq-anr guv-ir-awr nae gapuf ghae mae. Khoerngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur-anr cawba naeqlaf laer kur ngae, Sanqpaq Yeqsur nae gheudov naeq-awr nae cancan-aer ghofler-eu mae. Hae, Beqtuvluv ircuf-anr gapuf-aq, aerkhawf ircuf-anr maqgapuf-eu deuq muiqdzaeq laf laq? Muiqdzaeq-eu laer maqaer nya. Ircuf maqgapuf haw-eu tsawrhaq deuq ircuf-anr maqcan haw-aq. Beqtuvluv-aq ircuf-anr gapuf nga laer, ircuf-anr can haw-aq. Ircuf-anr gapuf khoer, gapuf manr tsanr-aq, Sanqpaq Yeqsur kakhof-eu nae, gheudov nae bi ghofdov lar nya-eu mirnae, aqyawf aqjeq-aq, jan-eu lafkhoer can mae. Aqjeq mirnae gapuf-aq, jan-eu jeq bi yawr guv-eu jeq nae bi uvlanr ngae, aqyawf gapuf-eu. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer lawq-anr nae kuirtof ya ciqdov ghae peuq-a de, arpoeq ya bif peuq-a. Dawqdaq deuvma 3 deuvzaq 5-anr nae 6 aer-eu, nawq-euq nuima dawqtawvluf Ya'we Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha ghovshaw nya-eu jeq-anr dawqpae taqtaq. Nawr kharmr kharshar-eu jeq aqyawf-anr bisiq nya-awq. Aqyawf nawq-euq garma toeqmaeq naeqlaf taef-a laer aertaq-euq mae. Arlawq, teumirnae Yaqkov arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-anr ghoelar janlar-awr nae Beqyaqmiq khawf bi ir peuq-eu mae. Khoer-aq Yaqkov, Beqtuvluv-anr dur mae. Aqyawf aqkuir lawq-anr nae cawqdov ghae-awr ircuf khoertav can-aer gar dur aqjeq pyeuflar-eu law maqsiq laer haegar gui ghae ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 43 deuvzaq 11-anr nae, khoerngae aqyawfmaf-euq aqda Irsaqleqlav aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Khoerlof-aer ngeur nar, heulof-aer janr-awq. Aqdui-euq mirkhanq-anr-euq arpoeq khav-eu mrmyawq deuq dawv anr-eu jeq-anr shardawv-awr, tsawrhaq khoerghaq-anr bifnaeq ir-awq. Tsir yawsaw jeq uicuiv, byaq uir, byaq byaq uir uicuiv, yawsaw ardziq, murlaq, pirtav, cir-o nuipanq hawr-eu aqlaqmoq nuipanq, pyur khawf nyiq myav byanni nawmaf-euq aqlaf nae yurghae-awr, nawmaf-euq paerzeur maeqkhaeq-anr dawv-anr khoftaq-euq pyur khoerdeuq khawf, nawq-euq aqlaf nae yurkhof naeq-awq. Aqyawfmaf lavlaeq-awr dawv-anr-euq bawm. Nymrpov-aq Yaqkov mqpar ngeur-a de. Nymrpov-aq Irsaqleqlav pyeuflar nga. Yaqkov laer aernar aqjeq aermawf-a laer, lurgeuf-eu. Irsaqleqlav aernar lawr, Miqyaer naeq-aer dzoeq-eu ghaq. Nymrpov-aq Irsaqleqlav noeqtsaev lar nga. Ir nar ir-awq. Aqli Beqyaqmiq ir taef-aer maqngeur, lafsawq laeqhmq-anr nae or lafsawq ghawqmya jeq. Hae, Yaqkov-aq tiqjeq de, aqyawf lafsawq bif-eu teu tsawrtsir maqtsir-a, noeqtaq nya ma laq? Aqyawf khoerba laqbaq jawrgar nae, aqyawf ardov Ersawr jawrgar uvlar ngae, aqyawf-euq jeqzaq aryar aryar mawr ghawqmya yarmawr 500 mawr dzaeqni 580 mawr byan jeq-aq taenaeq mae. Hae heupov khawfni, haeqba Irjirtuv mirkhanq-anr maqjav-eu poeq-eu mrmyawq, arlawq muiq-eu mrmyawq, Kaqnaq mirtsaq-anr taef jav-eu mrmyawq, aqyawf-aq laer jan taq nga. Lafsawq teu-aq, larghov panlar-eu mawqtawf dur mae. De nawr aqgeu gar mawqtawf dur bi panlar mawf, tsawrhaq nuima bi panlar mawf nar lafsawq bif. Aqmeq. Deuvma 43 deuvzaq 13 nae, nawmaf-euq aqnyir-anr khawf sheuq-awr tur-awr nae, tsawrhaq khoerghaq jawr-eu gar ghovkhof-ir-awq. Tsawrhaq khoerghaq-euq maeqshi Baoq huiq-eu Miqyaer nawmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awr, Beqyaqmiq hawr-eu nawmaf-euq maernmr smrmoq-anr pyaeqnaeq luf-ur. Ngaq-euq zaqdeuq yabi byovjir nga laer ngeur nar khawf, yabi byovjir-eu nga. Khoerngae, aqyawfmaf lafsawq khoer yur-awr, pyur khawf nyiq myav byanni, aqyawfmaf-euq aqlaf-anr yur-awr, Beqyaqmiq-anr sheuq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr irka ghae-awr, Yorsaev-euq maeqshi yawf ler-euq mae. Arsaq saqlar ngae-aq, arlawq, Yaqkov maqngeur, Irsaqleqlav aqyawf tiq ghaq mae de. Aerkhawf Yaqkov maqngeur, Irsaqleqlav laer aertaq. Irsaqleqlav beu Miqyaer naeq-aer dzoeq, Miqyaer naeq-aer cawq, Miqyaer naeq-aer dawqpae taq. Haeqnymr pov-aq, aqjeq mirnae noeqtsaev lar nga aernar, Miqyaer-anr jan mirnae, heugar Heqbyaer dawq-aq, El Shaddai laer nga. Aqkaq dawq ya aernar, Eqlar Shaqdai. Eqlar aernar Miqyaer, Shaqdai aernar, Baoq yawqjeq navluf mrnya ghaq, bae-eu ghaq, bosav-eu ghaq, bibuq-ir ghaq laer aermawf nga. Yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf janrnya, yawqjeq navluf siqnya ghaq laer aermawf nga. Miqyaer-anr ghoe ma, Miqyaer-anr jan ma, Miqyaer bibuq-ir taef-a, Beqyaqmiq-anr bibuq-ir taef-a, smrmoq kuv mr gar khawf bidov ler taef-a, Miqyaer cawba naeqlaf taef-a laer aqyawf noeqtsaev-awr nae jan-eu mirnae, aqjeq nga, Beqyaqmiq-anr bi ir peuq-eu mae. Teumirnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer tiqkawv lof tiq nyiq smr. Tsawrhaq-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer, zamawf-eu jeq zanya ni arpoeq yabif peuq-eu mae. ต้องกล้าจ่ายราคาในความเชื่อ เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนต้องการ Teumirnae, Lurbeq aqyawf zaqyo-anr bisaef ma, aqyawf zaqyo nyiq ghaq bisaef ma laer, Yurdav khawf aqyawf-euq daefzir nae kamq ma, laeqbymr aqyawf tawv ma laer haer siqlar ngae-aq, Yaqkov-anr haw-anr lef ngae-aq, aqyawf jan-eu khoer-aq, aqha maernmr navmaqtser aqsurghaq-anr jan-eu nga. Baoq huiq-eu Miqyaer-anr, Eqlar Shaqdai, El Shaddai Miqyaer-anr jan-eu mirnae, lafsawq khawf yur-ir-awq, Beqyaqmiq khawf sheuq-awr ir-awr nae zeurlaf-ir-awq laer aernaeq-euq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 43 deuvzaq 11 uqshoe gui gar nae, khoerlof-aer ngeur nar, aqyawf noeqtsaev lar nae Yaqkov aer-eu arlawq, heulof-aer janr-awq. Aqdui-euq mirkhanq-anr-eu arpoeq khav-eu mrmyawq deuq, dawvanr-eu jeq-anr shardawv-awr, tsawrhaq khoerghaq-anr bifnaeq-ir-awq. Arlawq, teumirnae lafsawq laeqhmq-awr nae bi ir-euq mae. Deuvzaq 14-anr, tsawrhaq khoerghaq-euq maeqshi Baoq huiq-eu Miqyaer nawmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awr, Beqyaqmiq hawr-eu nawmaf-euq maernmr smrmuiq-anr pyaeqnaeq luf-ur. Ngaq-euq zaqdeuq yabi byovjir nga laer ngeur nar khawf, yabi byovjir nga. Maqbi byovjir-a. Aqjeq mirnae aernar, Baoq huiq-eu Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Beqyaqmiq-anr hawpir-awr, smrmuiq-anr bibuq-ir-awr, aqyawf ha paeqzaq khawf dzaq-eu jeq dzaqdzaq dawrdawr javlar taef-a laer noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf noeqtsaev peuq-awr nae, arsaq saqlar ngae maqmuiq-eu jeq keuvle nar khawf maqghae nya nga laer, aqsurghaq-anr dur nga aernar, Ersaqtav-anr noeqmawr lar nya nga. Ersaqtav, arlawq, ba aqcawq mirkhanq-anr jawr-eu khoer, aqcawq aqyawf-euq tsawrhaq Yurdav tsawrhaq-anr saef jir-eu laer ghae ngae, arlawq, heu ngae-aq, Ersaqtav sanqpaq-euq miqzaq keuvler taq. Aerkhawf aqyawf Yurdav tsawrhaq le laer maqbi siqnya siq teu ngae, Ersaqtav jir lawr. Nar, aqyawf aqyuif aernaeq nga. Sanqpaq-anr dzawrler-awq le, sanqpaq-anr aernaeq ler-awq. Sanqpaq-anr aernaeq ler-awr nae Yurdav aqdui Yurdav tsawrhaq-anr taqbi saef dzae jir lawr laer, nar Ersaqtav ardanq bae ngae-aq guvguv tsirtsir-a. Nar arsaq saqlar ngae-aq, Ersaqtav jir aqyawf-euq tsawrhaq-anr gaq-eu mirnae, aqyawf noeqtsaev lar-awr nae aqjeq laer aer nga laer aernar, Ersaqtav deuvma 4 deuvzaq 16 lafkhoer, nawr laer aernar aqyawf aqyuif-anr aernaeq-a, nawr Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf tiqgar taef-aer kuruiq laf-awr, 3 nan byanni tiqjeq-iq maqdzaq maqdawr ni dzardzaq sheu-awq. Ngar hawr-eu ngaq-euq aqbur kuirlaf deuq khawf, aqyawf nae jawr-eu aqyawf-anr cawba deuq khawf, khoerlof-aer dzardzaq sheu ma. Miqyaer pov ma, Miqyaer ghoe ma, Miqyaer-anr jan ma. Khoernar aqjeq nga, khoernar ngar dzoeqzanr-anr banqler-eu khawf, Sanqpaq-euq zanrbanq ler-eu lawr khawf, sanqpaq-euq zanrbanq ler aqjox-a, sanqpaq maqkur nar sanqpaq jawrgar maqya le ur-a, maqle ur khmq ma. Sanqpaq maqkur khawf le ur ma. Khoernar, ngar dzoeqzanr banqler-eu khawf, sanqpaq jawr-eu gar le ma. Khoerlof-aer mr-eu baqdanae, ngar ya cawv-ir nar cawv-ir taef-a, ngar ya shir nar shir taef-a laer, aqyawf-euq tsawrhaq, Yurdav tsawrhaq maqya cawv-ir ni, maqya bisaef byovjir ni, Aersaqtav noeqtsaev-awr nae urler ngae-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae sanqpaq ghaq ghawqshaq gaq-awr nae hageuf-awr nae, arlawq, Aersaqtav baqdanae Yurdav tsawrhaq maqbi saef dzae jir ni iqnan keuvni Puqlmq yawbui laer jav. Aersaqtav nae aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr bibuq-ir-eu arnan laer aqyawf nuitsaev bipeuq-eu mirnae, nawr lawr nae yawtsaq jeq gharduq, aqcawq-anr cawba gharduq, aqcawq-anr ngaeqghae gharduq, aqcawq-anr bibuq-ir-eu gharduq, nawr nuima arnavni keuvle, arnavni laejae le, daefzir arnavni lawrnaeq peuq le, arpoeq arnavni bif peuq le. Arlawq, hae iqnan Yaqkov noeqganr lar, Aersaqtav noeqtsaev lar-eu lof-aer dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-anr tiqkawv lof-aer kar tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer zamawf-eu jeq zanya ni arpoeq yabif peuq-eu mae. ต้องกล้าจ่ายราคาในความเชื่อ เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนต้องการ Arlawq, teu-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq. Nymr pov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma de. Yorsaev, arlawq, aqyawf aqnyir Beqyaqmiq-anr dzoer-eu garkawv-anr nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr, Miqyaer-euq guiqlanq-eu larghov pan-eu jeq pyeuf-eu mae. ความยำเกรงพระเจ้าเป็นกุญแจสู่พระพรของพระเจ้า Yorsaev aqyawf maernmr-anr tser mrluf-aq, daefzir muiqlar parlar nga laq, daefpov daefpar nga laq. Nar daefpov daefpar-eu khoer aqgaf hae heu nyiq jeq nae mawr lar. Tiq, Miqyaer-anr guv-eu garnae. Nyiq, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu garnae. Teumirnae, haegar siqlar mae. Aqyawf-euq maernmr deuq Miqyaer-anr guv-eu siqnya lar nga laer, arlawq, khoerjeq Yorsaev-euq ardov bawqbawq aqyawfmaf noeq maqdov maeqhu paw aqjeq pyeuflar-eu laer maqsiq nya. Pyur khoer, arlawq, pyur aqjox nga, aqyawfmaf ghofler ngae noeqtaq nya ma laq. Garpaer-anr tiq ghaq paerzeur pan haw ngae beu, caer-eu arpoeq caerzeur-anr dawq-anr taq-anr jav gar tsawqguv-ir maeq lawr. Haer tiq ghaq taef nga laer dur-a, irkanr ghofler keuvler-awr nae pan ngae, yawqghaq navluf paerzeur caer arpoeq khoer dawq-anr taq-awr nae jav-eu khoer jav-eu mae. Narhaq khoer aqjeq pyeuflar ler heu aqjeq la laer noeq maqdov-aq, aqjox-aer aerkhof naeq-eu paq nga. Smrmoq baqkuv-anr jawrluf-eu khoer bibuq-ir nya mae laq? Aqjox-aer bibuq-ir-eu ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq mae laq? Beqyaqmiq-anr lawr nae, Beqyaqmiq sheu-ir-eu, Beqyaqmiq-anr bibuq-ir nya mae laq? Beqyaqmiq-anr aqjox hawpir-eu laer aqyawfmaf maqsiq nya. Arlawq, aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer guiqlanq yamawr mae. Dawqdaq deuvma 1 deuvzaq 7 aer-eu, Ya've Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, siqnya-eu tsawrganr-euq ardanq baeduq mae. De khoerjeq, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq mae aer sher. Arnav dzawgor arnav ganrle laer aerkhawf, Miqyaer-anr maqguv-eu tsawrhaq yaerbof-aq maqganr-eu tsawrhaq laer kur-a de. Zaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu jeq mr-eu khoer-aq, zaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq laer sawr taq. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq, maqdzaw-euq khawf, maqsawr-euq khawf, aqda maqbaw-euq khawf, sanqbof maqgui nya khawf, Miqyaer-anr guv-eu nar, haeq khoer-aq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr guv nar, maqtsaq-eu jeq maqmr, maqmuiq-eu jeq maqmr, yawtsaq jeq mr-eu mae. Arlawq, dawqdaq deuvma 19 deuvzaq 23 aer-eu, Ya've Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, daef-eu jeq-anr sheuqghae lef-awr, yawdoer jeq maqya mawr-aer nuima tmqjawv ni yadaef taef-a. Arlawq, hae, heu-aq Yorsaev daefzir mae de. Aqyawf Miqyaer-anr guv-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr sheuqghae naeq-awr, aqyawf tiqbyan tiqlof yawdaef yadaef-eu mae. Nawr tiqbyan tiqlof daefmawf mir-a laq? Miqyaer-anr guv-awq. Miqyaer-anr guv nar, Miqyaer hawpir naeq mae. Jaceuq deuvma 31 deuvzaq 19 aer-eu, Or, nawq-anr guv-eu deuq-euq khoertav bi keuvle-awr, Nawq nae tsawrhaq-eu, tsawrhaqzaq deuq-euq maeqshi nawq-anr ghoe-eu deuq-eu gharduq, laeqhmq taq-eu yawmuiq jeq arnavni huiq-eu nga. Miqyaer guv-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu muiq-eu jeq arnavni huiq-eu nga, arnavni myaq-eu nga. Arlawq, teumirnae Yaqkov-euq ardov bawqbawq Miqyaer-anr guv-eu siqnya lar-eu naeq-aer, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu ardanq baelar gar yamawr mae. Arlawq, teumirnae heugar dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-euq larghov pan-eu jeq pyeuf-eu mae. ความยำเกรงพระเจ้าเป็นกุญแจสู่พระพรของพระเจ้า Ardanqbae sanqbof deuvma 43 deuvzaq 16-anr nae, Yorsaev Beqyaqmiq khawf aqyawfmaf naeq-aer oe-euq gar yamawr ngae, aqyawf-euq nymr-anr hawpir-eu ghaq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq heudeuq irkanr-euq lafkhoer sheuqur ghae-awq. Nanghanr paw aqyawfmaf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf lar-eu mirnae, jeqzaq saef-awr dzaqbyawr lavdawv taq-awq. Khoernar, tsawrhaq khoerghaq Yorsaev nae khaer-euq lof-aer janr-awr, aqyawfmaf Yorsaev-euq nymr-anr sheuqghae-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf Yorsaev-euq nymr-anr bisheuqghae-euq mirnae, guv-eu lafkhoer aer-eu, Heu-aq, yawbae pov aqdui maernmr-euq paerzeur deuq-euq lafkhoer par dawv anrkhof taq-euq pyur khoerdeuq-euq baqdanae, aqduimaf-anr heugar sheuqlaf-eu jeq nga. Khoernar, aqduimaf-anr iqbax taq-awr nyaef-awr, aqduimaf-anr khawf aqyawf-euq zaqkhav bigeuf-eu uqtaf, aqdui-euq manq tanqlav heudeuq tsanr geuf-eu laer ghae-eu jeq nga. Khoermirnae, aqyawfmaf Yorsaev-euq nymr ghovkhaeq-eu dawqpae lekeuv ngae, aqyawfmaf Yorsaev-euq nymr-anr hawpir-eu ghaq jawr-eu gar le-awr ngaeqcawq-eu mae. Arlawq, Yorsaev maernmr deuq Beqyaqmiq sheuq-eu oe nae, Yorsaev yamawr nga, ngaq-euq aqnyir Beqyaqmiq sheuq-eu oe nga. Arlawq, aqyawf nuima dmqdmq daqdaq-anr cawqlar-euq, arlawq, le-anr nae kawr byaercuf mawf-eu paq, kawr ngar ardov Yorsaev ma lawr le-eu laer aernaeq mawf-eu paq. Aerkhawf ni aqyawf nuima-anr arciv nyaefsuf-awr nae, aryaer nyaeftaeq-awr nae, aryamq tsaq-eu aryamq baw-a teu. Aqjeq aernaeq-eu maqaer naeq-eu teumirnae, aqyawf-euq nymr hawpir ghaq-anr aernaeq nga, irkanr sheuq-awr nae-awr le-awq laer, ghanr hawq janr-awr nae yabi dzaq nga laer. Nar, Yorsaev aqyawfmaf-anr hawqbyanr bidzaq-eu laer laeqhmq-euq guiqlanq janrnaeq yawmuiq janrnaeq laer janr-eu khoer-aq, aqyawfmaf yawmuiq janrnaeq laf nga laer noeq mae laf? Maqngeur-a. Aqyawfmaf guv-eu mae. Aqyawfmaf guv-eu khoer-aq aqjeq nga. Hae, pyur khoer baqdanae aqduimaf-anr iqbax taq-awr, aqduimaf-anr nyaef-awr, zaqkhav bigeuf naeqlaf-awr nae manq tanqlav khawf taegeuf lar jir ghae jeq nga heu laer. Kalizaq ghawqmya ghaq, Kalizaq geuf nar aqjeq yamr saef-a jeq, pyur khawf aqjeq yadaq-a jeq, aqjeq yalaejae-a jeq, Miqyaer bu aqdui-anr tsanr joe daefguv lar ngaq-iq laer noeq-eu tsawrhaq ja. Yorsaev-euq maernmr deuq, Yorsaev aqjeq janrluf-a laer maqghov shaw nya-eu mirnae aqyawfmaf guv-eu mae. Maqkawr caf-ir mirnae maqpawr caf-ir jeq dovlar-euq. Guv-eu lafkhoer aqyawfmaf guv duidui mae. Aqduimaf nyaef-awr nae, aqduimaf-anr yaqkhav bigeuf ni aqduimaf-anr yaeqbawq-aer janrlar jeq nga. Miqyaer tiqghaq-iq yawdoer maqjanr-a. Yawdoer janrlar-eu gar dur lawr khawf, yawmuiq jeq bidov lar-eu laer arcuiv navnav yadaq-eu taefmae. Aqmeq. Miqyaer-euq aryamq jav yawmuiq jeq bif-eu laer ghae-eu, Miqyaer-anr maqkawr caf-aer nga laer-aq, maqpawr caf-aer jeq taqbi dovlar. Miqyaer aqjeq janrluf nga laer maqghov shaw nga laer-aq, maqjan-eu coer-eu jeq, guv-eu jeq, Miqyaer-anr noeqdoer-eu jeq, Miqyaer-anr nuima cawv-eu jeq taqbi dovlar. Aqmeq. Ardanqbae deuvma 43 deuvzaq 20-anr nae, aqyawfmaf heulof-aer aer-eu mae. Heu-aq khoerjeq Yorsaev-euq ardov deuq lawr. Yorsaev-euq nymr hawpir ghaq-anr heulof-aer aernaeq nga. Yawsanr-or, ngamaf dzeurlaf ngae, yawbae pov oe-euq khawf, aqdir dzaqdzaq dawrdawr zeur dzaqle-euq ma. Aerkhawf, ngamaf yafduq-anr lekeuv-awr, ngamaf-euq paerzeur-anr puirhaw ngae, Aqyawf ghaq aqyawf-euq paerzeur maeqkhaeq-anr pyur anr-eu gar yamawr-euq ma. Pyur khoer maqteq-ir ni dawqtawvluf anr-eu mae. Heupov ngamaf pyur khoerdeuq yurkhof lef-eu ma. Khoeruqtaf, dzaqdzaq dawrdawr zeur-eu gharduq pyur yawqdeuq yawq khawf, aqlaf-anr yur-awr oeka-euq ma. Nawmaf-euq pyur khoerdeuq ngamaf-euq paerzeur-anr aqsurghaq nae dawv anr-euq laer ngamaf maqsiq. Khoerngae, hawpir-eu khoerghaq aer-eu, Nawmaf nuisar of luf-ur. Taqguv. Nawmaf-euq Miqyaer hawr-eu nawmaf-euq aqda-euq Miqyaer nae nawmaf-euq paerzeur-euq lafkhoer myawqganq khoerdeuq dawv anr naeqlaf-eu nga. Ngar nawmaf-euq pyur zajir-euq ma. Arlawq, teumirnae aqyawfmaf, yawsanr ghaq-or, ngamaf-anr iqbax taqtaq naeqlaf de, nuima khoerjeq lawr, ngamaf maqmr laeq-a de, khoerjeq pyur khoer yur nae of le ma haeq laer aqjeq mawrlar nga. Tsawrhaq-anr guv maqsiq. Aerkhawf, Miqyaer-anr guv siqnya lar paq. Aer ma, aqyawf da nae maeqganr naeq-eu mirkhanq ni lafkhoer paw arlawr lawr-aer muiqlar parlar nar, nymr hawpir khoerghaq nuima maqsar ni aqjeq ghae saefle taqguv taqguv nuima nuisar za-awq. Pyur zajir ma, nawmaf nae bif-eu jaqmyawf myawf-a laq? Maqsiq ngar jan ma. Yorsaev nae bif taef-a. Yorsaev-aq jaqmyawf maqmyawf-a. Sanqpaq Yeqsur-aq jaqmyawf maqmyawf-a. Aqmeq. Aqdui-euq iqbax gharduq, aqdui-euq Yorsaev Sanqpaq Yeqsur nae bif jir-eu mae. Miqyaer aqdui-anr jaqmyawf maqmyawf-a. Arlawq, aqyawf mirnae bif jir-eu mae. Arlawq, teumirnae haeq heugar aqdui de, haeq heu yamawr mae. Miqyaer-anr guv-eu jeq yajav, tsawrhaq-anr guv navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu jeq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer, Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-eu larghov pan-eu jeq pyeuf-eu mae. ความยำเกรงพระเจ้าเป็นกุญแจสู่พระพรของพระเจ้า Teumirnae tsawrhaq-anr guv navmaqtser Miqyaer-anr guv-awq. Arlawq, Miqyaer-anr guv-eu teu-aq, Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq myavbir maqbi dovle ni, aqyawf myavbir dovle gar guv-eu mirnae, maqmuiq-eu jeq maqmr, maqtsaq-eu jeq maqmr. Arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 43 deuv zaq 23. Khoerngae, hawpir-eu khoerghaq aer-eu, Nawmaf nuima sharluf-ur. Taqguv. Nawmaf-euq Miqyaer hawr-eu nawmaf-euq aqda-euq Miqyaer nae nawmaf-euq paerzeur-euq lafkhoer myawqganq khoerdeuq dawv anr naeqlaf-eu nga. Ngar nawmaf-euq pyur zajir-euq ma. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-euq iqbax-euq arpoeq bifjir-euq bifdzeur-eu mae. Aqyawf-euq shiq nae aqdui-anr zeurkhof naeqlaf-euq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 28 deuvzaq 1 aer-eu, Tsawrcawv-aq, aqcawq tiq ghaq-iq maqtae-eu gar guvguv-aer caev-eu mae. Aerkhawf, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq arlaq jaqshir lof-aer khaqduq ni ghae-eu mae. Aqmeq. Deq khoerjeq yawlaeq jeq anrluf nar, tiq ghaq paq siqnya-iq jeq-a, tiq ghaq paq hawmawr-euq jeq-a, tiq ghaq paq taelar-eu jeq-a, iqbax taemi lar-eu jeq-a, guqdzaq-eu jeq taemi le-eu jeq-a laer guv-eu nuima khoer anr-a. Teumirnae tiqdzerdzaq-anr aernar, Yorsaev maernmr deuq lafkhoer Miqyaer guv-eu siqnya lar nga. Aerkhawf, guv-eu maqtsaq-eu yawqjeq yawq-anr guv-eu tsawrhaq-anr guv-eu jeq khawf anrluf-eu jeq nga siq. Arlawq teumirnae, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq-anr tser mr-eu maqjir-a siq de. Heudeuq ma 43, 44 khawf tser mr-awr nae 45-anr hawr taef-aer saqler-a. Arlawq, teumirnae Miqyaer aqdui-anr tser mrluf-a. Aqdui nuima lafkhoer maqtsaq-eu jeq-anr, maqshawr-eu jeq-anr, maqngeur-eu jeq-anr, maqjir-eu jeq-anr gar Miqyaer tser mr-awr nae maqtsaq-eu jeq-anr khoer-anr bi ghaqler mawf-a. Aqmeq. Noeqguv-eu, arlawq, aqjeq jeq laer noeqguv laf yawfmaf. Pyur khoer-euq baqdanae aqduimaf-anr khoeq nga laer aerlar-eu law maqsiq-a. Aqduimaf-anr iqbax taq-awr nae, aqduimaf-anr nyaef-awr nae, zaqkhav bigeuf naeqlaf-eu ghae-eu jeq nga. Khoertaef-aer maqngeur, aqduimaf-euq manq tanqlav khawf taegeuf ghae jeq nga. Miqyaer-euq zaq geuf nar, Miqyaer nawq-anr tanrjoe dae lar kar taqguv de. Miqyaer-aq tanrjoe dae-eu Miqyaer maqngeur-a. Miqyaer-aq guiqlanq bif-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Teumirnae, nuisar zaluf, taqguv, taqnoeq shaq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq iqbax arpoeq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur nae tsoeqjir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae arpoeq bidzeur-euq mae. Jaceuq deuvma 25 deuvzaq 12 nae 13 keuvni aer-eu, Ya've Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq aqsur ghaq la? Aqyawf tsergeuf paq-aer ghae-eu garma Miqyaer maeqnaeq taef-a. Aqyawf-euq nuima saflar bawle zale-eu lafkhoer yadaef-awr, aqyawf-euq aryoeq deuq-anr-aq, mirkhanq of taef-a. Hae-eu Yorsaev-euq daefzir-anr byacaevni mawrlar mae de. Khoerjeq huqbaw zaqyo Lurbeq, huqbaw zaqyo-euq jeqbir maqza. Aerkhawf, Yurdav hawr-eu Yorsaev zaq, Yurdav nar, zawqjir nymrkhanq-anr nae aqyuif ghaq. Teumirnae, sanqpaq Daqbir khawf Yurdav arjeuq-anr nae dovle, sanqpaq Yeqsur khawf Yurdav arjeuq-anr nae dovle-aq. Aerlaw hawrkhawfni, Yorsaev-aq, mirtsaq nyiq bymr zaq, arlawq, aqyawf Miqyaer-anr guv-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr garma toeqmaeq-awr nae, aqyawf maernmr deuq tiq ghaq tiq bymr za-euq nar, aqyawf nyiq bymr za, aqyawf zaqyo nyiq ghaq Maqnarseq tiq bymr hawr-eu Erpaqleq tiq bymr laer. Teumirnae, ngar aernaeq nya, nawr Miqyaer-anr guv nar, guiqlanq nyiq bymr laeqhmq taq nawq-eu gharduq. Nawr Miqyaer-anr guv-eu siqnya nar, nawq-euq jeqbir maqof gar maqguv haw ghaq. Nawr Miqyaer-anr guv nar, nawq-eu gharduq Miqyaer jeqbir laeqhmq taq mae. Aqmeq. De, teu-aq dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, nymr pov-aq dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, haer heu mae. Bisiq bigaq paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu khawf, aryamq tsaq ngae taef-aer bisiq bigaq-eu tsaq mae. สิ่งที่ควรเปิดเผยนั้น ควรจะเปิดเผยในเวลาที่เหมาะสม มีเวลาที่เหมาะสมในการเปิดเผยความรู้สึก Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 4, arlawq, Sanqpaq Yeqsur coeqdoi nar-eu tsawrhaq-anr lavsav taq-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-a, aqcawq-anr taq aernaeq kawr laer de. Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 4 aer-eu, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr tiq ghaq-iq taq janaeq de. Haer, heu teu navnav lavmuiq ngae keuv-aer nawr khoerjeq lawr ghawqmya ghaq yawmuiq jeq tiq ghaq paq-anr janaeq nar, or, heughaq ngaq-anr heulof janrmuiq naeqlaf, ngar heujeq yawmuiq jeq janr le laer khanqsaer jaev-eu ardzaeq-aer kawr-a. Arlawq, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur heulof maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur khanqsaer jaev-eu maqkawr-eu taef-aer maqngeur-eu, nymq-mr nae aerkawr naeq nar, aqyawf-anr lavtsoeq lar-eu tsawrhaq jawr-a laer aqyawf siqnya-eu mirnae, heulof ja ja-aer can-eu aryamq maqkeuv lar gar ja-eu tsawrhaq baqdanae garkawv dovlar-awr nae aqyawf-anr khaeq-awr khav-eu, aqyawf-anr nyaefbanq-eu laer ghae-eu tsawrhaq ghawqmya deuq, ghawqmya ghaq par jawrlar-a. Arlawq, tiqpov par gui ma de. Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 4 aer-eu, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr tiq ghaq-iq taq janaeq de. Pirma jawr-eu gar le-awr, nawq-euq mawrdo-anr bitser mr hawler-awq. Khoeruqtaf, nawr taqler-euq gar aqcawq yasiq ni, Morseq nae dawq biftaq-euq lof-aer lawrnaeq-eu jeq lawrler-awq. Aqyawf-euq ardeuv artiv jav nga. Coeqdoi nar khoer Sanqpaq Yeqsur nae lavsav taq-euq nga. Lavsav taq-eu khoer, or, Yeqsur nae lavsav taq-eu mir-a laer aqcawq-anr janaeq-ir laer laer ja ngae-aq, aqcawq caevbyov jir nga khoer, nawr coeqdoi nar nar jawr-eu khoer, arlawq, aqcawq maqjan nga khoer, arlawq, teumirnae pirma jawrgar le-awr nae pirma deuq tser haw-awr mr haw-awr nae taqler nga maqpar nar nga laer nar, pirma deuq bisiq bigaq nga, heughaq taqler nga de laer nar, nawr khawfni-eu aqcawq-anr aernaeq ngae aqcawq khawf nuijan jav coer nga. Teumirnae aqyawf-euq ngaeq-eu jeq, ngaeq-eu yamq, ngaeq-eu law baw-a. Arlawq, Siqzaq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 7 aer-eu, gheu pyaq-eu aryamq baw-awr, guftmr-eu aryamq khawf baw-eu mae. Ciqcurni jawr-eu aryamq baw-awr, dawqja ja-eu aryamq baw-eu mae. Yorsaev ciqcurni jawr-eu aryamq siqnya-awr, dawq ngaeq ngaeq-eu, ngar aqsur ghaq le laer aernaeq ma laer nuima lafkhoer nuima anr nga. Nar nymq-mr nae khawf aernaeq mawf saef-eu mae. Aerlaw hawrkhawfni, aqyawf tsaq-eu aryamq-anr dawq nga. Arlawq, teumirnae aqdui jir yadawq nya de. Dawq ngaeq-eu yayanr-eu aryamq, aqmyan yayanr-a. Nuima paer ngae, dawq ngaeq-eu taqkawr. Ghaenya nar dawq taqngaeq, maqngeur nar maqngeur-eu jeq ngaeqdov laf de. เมื่อเวลาโกรธเนี่ย ถ้าไม่พูดได้จะดีที่สุด de. Laqkhaq caer ngae sarjax taqdzaq. Or, laqkhaq caer lar ngae-a, ngar kharza-eu bifjir ma laer aernaeq-aq, nyiqshawq keuvlar ngae-aq, hawq khawf yazeur dzaq, paerkhanq khawf yazeur dm, maqbif jir nya nga laer nar aqjeq pyeuf-ir-a khoer. Jaqmyawf pyeuf-ir beu arlawq. De teumirnae laqkhaq caer ngae sarjax taq dzaq khoerjeq ardzaeq-aer ตื่นเต้น ngae lawr, yaq คือ ตื่นเต้น ghawqmya pov ตื่นเต้น lar nar beu, sarjax dzaq ghae dawq ngaeq-eu yawkawr khoer lawr, haeq heulof khawf pyeuf nya de. Nar nuima cawv ngae, nuima paer ngae, nuima nar ngae, garkawv yawhuiq taqnoeq tsaev, yawhuiq huiq-aer ghae jeq taqnoeq tsaev de. Teumirnae, haeq Yorsaev aqyawf ตื่นเต้น aqyawf laqkhaq caer duidui-eu mae. Arlawq laqkhaq caer duidui mae. Ngar Yorsaev le le, ardov deuq-or, aqli Baqyaqmiq-or, ngar nawq ardov Yorsaev ma lawr laer aernaeq mawf saef-eu mae. Aerkhawf maqaer naeq-a, aqyawf tsaq-eu aryamq-anr dawq-eu mirnae arlawq. Tiqzirkaq sanqbof deuvma 12 deuvzaq 32-anr, Irsaqkaq, arlawq, Irsaqkaq ngaq heughaq-anr zawr yale nya. Aqkaq laer arcuiv anr-eu beu arlawq. Yaqkov-euq zaq 12 ghaq jawrgar nae Aqkaq laer arcuiv anr-eu ghaq mae. Irsaq, Aqkaq laer nga lawr arlawq. Irsaq, Aqkaq laer arlawq. Irsaqkaq. Nar aqyawf-euq tsawrmyanr taef-aer maqngeur, aqyawf nuima taq-eu aqjeq nga aernar, Irsaqkaq tsawrhaq aryamq arlawq-euq garkawv ghovshaw nya-awr, Irsaqleqlav arjeuq aqjeq mr-eu tsaq-eu la laer siqnya-eu mae. Aryamq siqnya-eu tsawrhaq de. Teumirnae aryamq yasiqnya, tur-eu aryamq, mr-eu aryamq, dzaq-eu aryamq, muiq-eu aryamq, laejae-eu aryamq, ghaqnaq naq-eu aryamq, arlawq, aqyawf ngae aqyawf siqnya-eu mirnae, Irsaqkaq aryamq siqnya-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guiqlanq pyeuf duidui-eu mae. De nawr jir aqmyan sarkaq-anr aqjeq yajanr la laer siqnya nar guiqlanq pyeuf nya mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 43 deuvzaq 23 nae, khoerngae hawpir-eu khoerghaq aer-eu, Nawmaf-euq nuisar ofluf taqguv. Nawmaf-euq Miqyaer hawr-eu nawmaf-euq aqda-euq Miqyaer nae nawmaf-euq paerzeur-euq lafkhoer myawqganq khoerdeuq dawvanr naeqlaf-euq nga. Ngar nawmaf-euq pyur zajir-euq ma. Khoernar, tsawrhaq khoerghaq smrmuiq-anr aqyawfmaf jawr-eu gar sheuqdov lef-euq mae. Arlawq, nawmaf-euq aqda nae dawvanr naeq-eu nga aernar, arlawq, Miqyaer Yorsaev-anr zmq-anr nae dawvanr naeq nar, haeq dawrcoeni heulof-aer aerghaq nya laer smrmuiq pyaeqdov lef nga. Haeq heu-aq aqjeq nga, Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, guiqlanq za-eu mawqtawf dur mae laer aer-eu lof-aer arlawq, 24-anr, khoernar, tsawrhaq khoerghaq aqyawfmaf-anr Yorsaev-euq nymr-euq lafkhoer sheuqur ghae-euq mae. Khoernar, aqyawf aqyawfmaf-anr ircuf ciqnaeq-awr aqkuir bidzuif-euq mae. Aqyawf aqyawfmaf-euq manq tanqlav-anr dzar bidzaq-euq mae. Khoernar, nanghanr paw Yorsaev ghoflar ngae bif-eu gharduq, aqyawfmaf lafsawq deuq laeqhmq taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf khoergar Yorsaev naeq-aer yadzaq taf yadawr taf mae laer siqnya taq-euq mae. Khoernar, Yorsaev irkanr ghofkeuv lar ngae, aqyawfmaf nymr-euq lafkhoer paw Yorsaev jawr-eu gar aqyawfmaf-euq aqlaf-anr anr-eu lafsawq yurlaf-awr, mirtsa keuvni awqbyav ghae-euq mae. Arlawq, mirnae aqyawfmaf irkanr urler-awr nae, haeq, ardanqbae ngae-aq, aqyawfmaf maqngaeq daef-eu siq khoer-aq, or, aqduimaf lawnmr-aq, maqpar yadaef-ir jeq nga de. Iqbax bi taq-awr nae yabi nyaef-awr nae zaqkhav yageuf-awr nae manq tanqlav khawf yapi dae geuf jir-eu jeq nga. Pyur khawf yabi yurkhof nga ngeur nga laq. Dawrnaq-aer pyur khawf Miqyaer nae nawmaf-anr bif-eu nga. Iqbax khawf maqtaq-a. Arlawq, zaqkhav khawf maqya geuf-a. Arlawq, haeq ghanr hawq tiqkawv lof-aer parya dzaq nga siq. Khoernar, Yorsaev lavgar hawmawr nae aqjeq-aq, hawqpav caer shaeqbyaev-aer maqngeur arlawq. Lafsawq khoerdeuq yur-awr nae bifnaeq-ir nga arlawq. Khoerjeq Yorsaev maernmr deuq nae gar Kaqnaq mirtsaq-anr jav-eu lafsawq khoerdeuq lawr. De teumirnae nar lafsawq khoer bifnaeq-eu taef-aer maqngeur aqjeq-a laer, aqyawfmaf awqbyav ghae-awr nae laer aernar, uqduq tanq-eu mae laer aer-a de. Nar aqyawfmaf uqduq tanq-eu khoer-aq, Irjirtuv tsawrhaq sanqpaq-anr uqduq tanq-a, shif pov yatanq-a jeq tiq nyiq smr mirtsaq awqbyav awqbyav-aer, heu aqjeq-anr noeqmawr lar nya. Miqyaer nae Yorsaev-anr bimawr le-euq khoer lawr. Aqyawf-euq caerdzanq ghanrcae jav-awr nae, maernmr bawqbawq-eu caerdzanq tiqjawq jawr-awr nae, aqyawf-euq caerdzanq-anr uqduq tanq-eu hawr-eu, aqyawf-euq aqguir ghanrcae jav-awr, aqyawf-euq maernmr-euq aqguir deuq hawr-eu nanrma baqlaq aqyawf-anr uqduq tanq gar noeqmawr le-eu ngeur dur arlawq Yorsaev-anr. Deuvzaq 27-anr, khoerngae Yorsaev aqyawfmaf-anr yawmuiq jawrshar dov-eu garkawv narhaq-awr aer-eu, Nawmaf yawbae aerkeuv mawq-ir-euq aqda khoerghaq jawrshar dov-awr, aqyawf nymq mr keuvni daefluf-a siq laq. Khoerngae, aqyawfmaf aerkhof naeq-eu, Nawq-euq kuirlaf pyeuf-eu ngamaf-euq aqda, nymq-mr keuvni daefluf-awr jawrshar khawf dovluf mae. Khoerlof-aer aerghaq ngae, aqyawfmaf awbyav ghae-awr uqduq tanq-euq mae. Teumirnae khoerpov tanq taef maqngeur, nymr pov khawf par tanq-euq mae arlawq. Yorsaev-anr arlawq, Yorsaev aqsurghaq laer maqsiq nya-eu mae. Aerkhawf Yorsaev-aq aqyawfmaf aqsurghaq laer siqnya taq-euq mae. Aqdui Miqyaer aqsurghaq laer maqsiq duq lawr khawf, Miqyaer-aq aqdui-anr aqsurghaq laer siqduq taq mae de. 29-anr, khoerngae Yorsaev uqduq baftir-awr, tiqma bawzaq aqyawf-euq aqnyir Beqyaqmiq-anr yamawr ngae aer-eu, Heughaq ngaq-anr nawmaf aqnyir nyir saq ghaq laer aernaeq laf-eu khoerghaq mae laq. Khoernar, aqyawf aer-eu, Ngaqli-or, Miqyaer nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifluf-ur. Khoerngae, Yorsaev aqyawf-euq maernmr-anr ghawqshaq gaq-eu nuima-anr nyaeflar-eu mirnae, yawkawr-aer irdov-awr ngoerduq pov-ir-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq kuvlanr-anr urler-awr, khoergar ngoer-euq mae. Ngaq-anr Yorsaev garkawv heugar yagaq keuv ngae myavbir dovle mawf-a. Armyav pov yagaq khawf, armyav pov gui khawfni, aer ma. Aqyawf aqnyir Beqyaqmiq-anr ghawqshaq gaq-eu aqjeq aqjeq laer, nuima-anr nyaefle-eu mae. Ur gawr-eu laer aqkaq dawq-aq, baw ur-anr gawrler-eu lawr, baw ur bawma-anr gawrler taq-awr nae nyaeflar-eu mirnae, nyaeflar-eu mirnae maqdzanq coer mirnae aer-aq aerdov mawf nga. Ardov, ngar Yorsaev ma lawr. Aqli-or, ngar nawq ardov Yorsaev ma. Aerkhawf, aerdov aryamq maqtsaq lar-euq mirnae, aqjeq-aq aqyawf maqdzanq taeq coer ni caevdov ghae-awr nae urler ni. Aerdov mawf-eu saef. Aerdov khawf maqaerdov ni dzanq taeq taq-awr. Teumirnae nawr ความลับ tiqjeq navnav jav-eu khoerjeq maeqbawq biflar-eu aqjeq keuvlar ngae arlawr, maqngaeq paq-aer ghae-eu jeq, nawr nuima paerlar ngae, nawr nuima cawv ngae, nuima nar ngae, dawqdoer ngaeq mawf ngae maqngeur nar, yawmuiq jeq ngaeq-eu khoer aryamq maqtsaq lar gar.